I annan demann en pe partou lo Mahé, Praslin e La Digue pour ki annan plis daycare centres pour bann paran kapab kit zot zanfan. E zisteman, i annan Minister Gouvernman Lokal ki pe antre pour ede, e sa atraver konstriksyon ankor plis daycare. E ozordi, zisteman, i annan vizit ki pou al fer pour zot al idantifye bann teren pour kapab fer konstriksyon plis daycare centres. E apre sa bann daycare centres, byensir, pou ganny remet avek bann operater. Alors, toudmenm, i annan bann nouvo polisi ki'n ganny entrodwir e ozordi bomaten, pour nou abord sa topik, mon annan dabor Madanm Betty May Sopha, ki Principal Policy Analyst kot Gouvernman Lokal, e Msye Selby Dora, ki li en konsiltan e ou osi travay avek Minister Ledikasyon. Bonzour, konman zot sava dabor? Bonzour Barbara, mersi. Byen, non, ase oke. Msye Dora, ou anform bomaten? Bonzour, tre anform. Toulezour anform, wi? Toultan. Mon remarke. Oke, ozordi nou pou koz en pti pe lo sa zafer konstriksyon bann daycare, ki byensir annan demann en pe partou. Petet Madanm Sopha ou kapab dir nou, ou konman dimoun ki pe travay pli fortman lo la. Ki kantite demann i annan, tann pe koz bokou demann. Eski paran napa landrwa pour kit zot zanfan? Ki mannyer sitiasyon i ete dan pei an se moman? Bon, Barbara, a vrai dir, ler nou ti pe devlop sa polisi li menm, Departman Gouvernman Lokal ti annan en tim, me nou ti antre an travay ekip avek Ledikasyon, ek Public Health Authority, SFRSA, ek menm ICD, pour nou vwar vreman, nou fer en pti analiz sitiasyon ki demann out there. E menm lasante osi, bann statistics, nou'n vwar ki tou le lannen i annan 1500, 1600 zanfan ki ne Sesel. E zanfan ki antre dan daycare, ouswa dan childminding, dan lakour, i annan apepre en 2000 a 3000, oke? E sa, akoz nou bezwen 4 an avan zanfan i al lakres. So, bezwen satisfer sa demann, akoz zanfan ki annan dan sa sistenm pour 4 an, si daycare i tro plen, bann ki pe ne tou le lannen pa pe ganny sa plas. So, nou'n realize sa 12 daycare ki gouvernman i annan, e bann prive, i annan en 26 apepre, Msye Dora i kapab koriz mwan. Ler nou get sa 26, i annan 2000 kek, so 2300 zanfan ki pe ganny sa early learning, kapab dir sa servis. E nou pe vwar i annan zanfan ki pe reste an deor. Oke? E nou'n vwar osi, ler nou analiz statistik ek ledikasyon, pti baba i dan problenm. Nou pe koz pti baba anba 1 an. Oke? Paran apre 3 mwan ki'n ganny maternity leave, menm si la i 4 mwan, napa landrwa pour kit zanfan. Akoz i annan kota ki sak daycare centre i annan. E apre osi, menm childminding, si nou dir, oke, nou dir daycare i plen, childminding osi annan nouvo regilasyon, ki zot annan zot kota. Zot annan 10. Oke? So, ler nou get tou sa la, nou vwar ki i annan zanfan ki either, wi, i pe reste avek granmanman, ouswa tantin. Nou pa pe dir pa pe ganny byen swen, me selman nou ti a kontan tou nou zanfan, akoz manda nou tou, e annan lazanda nasyonal, se ki tou zanfan i annan en bon komansman. Oke, tou zanfan i ganny sa provizyon, sa bon komansman, sa swen, ek sa ledikasyon pour fer sir ki zot devlopman i mars byen. So la kot nou, nou'n war, avek bidze gouvernman i donn nou anyelman, nou dir nou bezwen antre pour ede, pour konstri plis. Nou pa zis konstri, i bon fer note, nou osi, menm si pa ganny gete dan en bon pratik, parfwa napa ase later, le mwayen pa permet pour konstri anouvo. So alor nou idantifye kote annan demann bann landrwa ki deza egziste, e la nou convert, nou apel sa. Konmsi bann batiman ki deza la. Bann batiman, wi, nou convert, be nou fer sa an konsiltasyon avek Planning Authority, ek Public Health, ek SFRSA, pour fer sir ki sa bann building i dan bon eta, e la nou demann zot rekomandasyon. Oke, si zot pa rekomande, ou kapab kas en miray, ouswa ou fer pli gran, ouswa si zot dir pa bon eta menm, la kot ou bezwen konstri from scratch parey nou dir. So, annan sa de bout. E ler nou fini konstri en daycare anouvo, nou osi mentenir, fer sir i reste lo sa bon standar. So, i annan demann partou e dan tou distrik. Me selman nou pa pou kapab konstri dan tou distrik la, nou pou fer li par faz. Me Madanm Sopha, Sophola? Sopha? Sopha. Madanm Sopha, wi. Si ou le, lo komansman, letan nou'n ganny sa konversasyon nou de pour vin dan Bonzour, mon ti mazinen ICD ki ti pou pe akonpanny ou, me nou vwar Minister Ledikasyon. Petet, Msye Dora, ki rol Minister Ledikasyon an se ki konsern sa bann policy daycare, e kote IECD i antre? Akoz se ledikasyon ki la ozordi, pa IECD? Bon, Barbara, mon krwar nou bezwen klarifye enn de keksoz lo en baz legal. IECD in vin an plas atraver son lalwa, IECD Act 2014. E enn bann premye manda ler IECD ti vini, se pour regilariz childminding. E mon krwar parey Betty May in fer sorti, childminding i diferan avek daycare. So, IECD in vini pour regulate childminding, e depi sa, i pe fer le neseser pour regulate childminding. I annan tout en sesyon travay, childminding i register, zot annan zot kota, e i annan standar. An menm tan, nou bezwen note pour dir IECD, son paran oubyen son parent ministry i reste Minister Ledikasyon avek Human Resource Development. So, lo en serten nivo, IECD i asosye li avek Minister Ledikasyon avek Human Resource. Apre nou annan daycare prezan, ki diferan avek childminding, parey mon pe dir, e depi komansman, avan IECD vini, daycare operation in toultan avek Minister Ledikasyon e Human Resource Development. E an 2005, atraver regilasyon SI 44, nou ti pran daycare ki ti vini avan, ler ti vini depi 90, ti annan daycare. Pour se fer sir ki al pour lev standar, ti annan sa regilasyon. E depi sa, in ek Minister Ledikasyon pour regilariz loperasyon daycare. Me a en pwen, gouvernman osi pran desizyon pour dir, be daycare osi a en pwen pour transfer pour al kot IECD. E pour le moman dan prosesis pour fer sa transfer ki childminding ki'n deza anba IECD, swivi par daycare ki a en pwen pour osi transfer IECD, me pour le moman, regilasyon daycare i ankor avek Minister Ledikasyon. Sa en pe kot nou sorti, kot nou ete, kot nou pe ale. E zisteman, letan sa bann batiman i ganny konstri, i pare, se Minister Ledikasyon ki pou fer, ki, nou kapab dir, ki pran an sarz pour met en operater, pour swazir, selekte sa operater pour run sa daycare, sa batiman, sa daycare. Koz en pti pe lo ki mannyer, ki bann regilasyon, ki petet ki bann prosedir mannyer pour marse? Bon, an prensip, son prosedir ki mannyer i marse la, e mon prezimen avek bann nouvo polisi le pou vini, i pou annan kekfwa serten azistaz dan prosedir. Me si nou pe koz prosedir current la, en dimoun ki li, i le vin en operater. Mon le fer en, i ekri, i fer en expression of interest. I ekri, i dir, mon enterese vin en operater. E nou antre an konversasyon ek li, nou share regilasyon, e i annan tou zafer, i bezwen premyerman anrezistre son daycare ki i pe anvizaze, non son daycare kot Registrar of Companies, e nou bezwen fer interview avek li pour war, pour dir i annan konpetans pour li operate en daycare. Parey mon pe dir, en daycare i pa en childminding. I pa vey zanfan laba. I sipoze fer en ledikasyon. So nou go through tou sa bann prosedir ziska ler i war, nou war pour dir wi, ou annan everything to become an operator, e nou donn ou ou certificate of operation pour 5 an, renewable every year. E ou pey li toulezan 550 roupi pour operate. E apre, annan tout en seri monitoring ki nou fer avek seksyon dan minister ki responsab pour oversight pour daycare. Sa, grosso modo. I annan ankor bann pti keksoz, sa son detay. Be ki laz ki zot pe kategorize pour daycare? Daycare, as definition dan lalwa, i pour laz 0 a 3 an. 0 a 3 an. E dan sistenm ledikasyon, sa i dan baz ledikasyon ki pa obligatwar. E parey Betty May in fer sorti, then i swivi par lakres. Me Parey Betty May in dir, swa sa operator, eski mon pou pran bann pti baba, mon pa pou pran bann pti baba, sa i swa sa operater li, akoz i annan sa range, 0 a 3 an. I annan pa mal daycare operator. Parey Betty May in dir, mon krwar i annan apepre 25 zot, statistik 2019, 25 oubyen 26. I annan ki pa pran pti baba ditou. I annan i pran, be sa i their choice, si zot pou pran pti baba, si zot pa pou pran. Me i annan lenpak. Si ou pa pran pti baba, parey Betty May fek dir, sa bann dimoun, sa bann manrmay osi, i demann en komansman boner pour ganny serten latansyon. Me sa, tousala i bann travay moving forward, ki mannyer pour vwar ki zot osi konsider take care oubyen konmans en early learning pour bann pti baba. So, savedir zot napa okenn, zot pa pe anpese sa bann daycare pran bann pti baba zot? Non, as long ki dan, nou dir daycare, as per definition, ou kapab pran zanfan laz 0, well, 0, ou konpran 0, 0 a 3 an. Savedir pti baba i dan sa range. Par lao 3 an ki ou pe al dan bann zone ki pa ou responsabilite. Savedir 0 a 3 an, zot pran e nou fer sir ki zot respect, as far as zot respect sa regilasyon, akoz sa i bann pwen dan regilasyon. Ki ler ou ganny ou certificate of operation, i dir ou, epi ou annan ou numbers, baze lo ou fasilite, apre ou pri ki ou peye pour sa servis, nou pa antre ladan, akoz keep in mind, i en pti biznes li. I en educational business li. So ou peye pour al laba. Be nou, nou pa enterfer dan pri ki daycare i peye nou. Madanm Sofa, be, par rapor avek bann konstriksyon ki zot pe fer, dimoun ozordi, ou sipoze annan bann site visit, konbyen site visit zot pe mazinen fer, e from petet bann vizit ki zot pe fer, konbyen zot krwar kapab achieve pandan lannen 2020 li menm? Bon, Barbara, lannen, the past 3 an, nou'n fer kat nouvo, dan Glacis, Takamaka, Anse aux Pins, avek Grand Anse Praslin. So sa nou pe al rann a kominote, ou kapab dir, disi Mars. OK, sakenn i annan son kota. OK, parey Msye Dora ti pe dir, nou annan kou, ler nou fer en daycare, nou pran kont tou laz. So i annan en konpartman pour pti baba, 0 a anba 1 an. Apre nou annan 1 an, 2 an, en lot konpartman. Akoz sa i regilasyon serye from public health. Nou annan zot landrwa bennyen separe, zot landrwa dormi separe. Apre nou annan bann 3 an, 4 an, zot ganny the gran play area dan milye. So la operater i aranz a son fason. I annan toilet fi, garson, i annan lakwizin, i annan utility room, kot ou bezwen grat pwason, i annan laundry. Apre i annan zot deor, i annan sick bay, konmela. Si i annan dokter i kapab vini, paran i vin pran zot zanfan ler i tonm malad, i annan en office pour sa operater, i annan en staff room pour tou sa bann staff. I annan closet osi, kot sak staff i kapab asize osi, en pti landrwa pour en dite e kit zot bann keksoz an sekirite. OK, e nou annan en landrwa konmela pour paran, pour operater welcome paran, koze an prive, e menm nou donnen avek bann sekter ki relye ek ICD, si nou konnen lasante i annan en policy breastfeeding. Konnen ou sorti dan lakour, pa ankor fini konekte ek ou zanfan, so en pti landrwa prive, ou kapab asize, kontinyen donn li tete. Ouswa kontinyen kalme sa zanfan avan ou larg li pour al travay. E ler ou retournen osi sorti travay vin sers li, en pti letan pour ou koze, pour ou zwe avek li osi. So tousala nou pran kont dan konstriksyon. E ozordi, nou'n ganny bidze anba bidze nasyonal pour nou fer ankor sis daycare in the next 2 years. So ozordi nou pe al get zis kat, nou annan Grand Anse Mahé, site in fini, ou kapab dir idantifye, me selman nou bezwen al fer due diligence, parey nou dir ek tou sekter. Ler nou ale, sa i en travay partnership, sa nou vin ansanm, nou de, Msye Dora, nou pa fer li nou tousel. Nou al avek public health, i get seksyon lasante, SFRSA i get safety, nou al avek ICD osi, nou al avek ledikasyon, e nou menm nou team proze, enzenyer, QS, bann dimoun ki drafte, ki design, nou al nou tou, la design i ganny diskite, site i ganny met ater, e nou diskit osi avek kominote. OK? Si kominote i OK avek sa. So la kot district administrator la i antre pour pran kont bann komanter, eski rezidan i okay avek, napa okenn hazard, napa okenn disturbance pour sa servis. Tousala i dan standar. Akoz nou pa anvi met daycare dan en landrwa ki pou afekte rezidan, ki pou afekte sa zanfan osi. OK, bezwen fer sir dan en landrwa ki napa bann keksoz pou afekte zanfan, parey nou dir bann kemikal, bann lendistri, ouswa bann disturbance, bann kriminel, parey nou dir antisosyal. So, ozordi nou pe al get Grand Anse Mahé, nou al get Les Mamelles avek Perseverance, e apre osi Roche Caiman. Tousala site in fini idantifye, nou lyez ek Planning. Planning i en lot nou partner kle ki fer sir ki sa parsel i lo non departman, lo non gouvernman, e la nou fer bann transfer e nou ganny aprouve pour ale al konstri. Savedir, enn fwa ki sa bann batiman in ganny konstri, byensir zot in idantifye, sa batiman in ganny rearanze, apre la i ganny tender, sa ki enterese i apply pour li kapab rann sa daycare. Sa i prosedir ki pou ganny... I en nouvo prosedir. Avan sa, mannyer prosedir ti deroule? Non, avan sa, ler daycare ti'n fini konverti ouswa nouvo, nou ti kit li dan lanmen kominote, ou kapab dir. OK, la nou apel sa District Authority, kot DA, se annan dimoun ki konnen, annan dimoun ki look out for bann keksoz, annan dimoun ki konnen, dir, be, en building in pare, li i santi i annan sa abilite pour run sa biznes, or in fini al anrezistre avek ledikasyon, so i pran kontak avek DA. E la i submit, nou apel sa en project proposal. I dir, mon ti a kontan sa daycare, la sa ki mon pou mete ladan, e i ekrir en let PS Local Government, e i annan bann interview, bann diskisyon ki ganny fer. So, i kapab en dimoun i apros DA, de dimoun, trwa dimoun. So, i pa neseserman tou dimoun lo Mahé, lo Sesel ki konnen sa i egziste, sa loportinite i egziste. So la nou pe swiv prensip transparans e bonn gouvernans. Nou dir tou dimoun i bezwen konnen ki ler en lenvestisman i a laporte, e dimoun ki santi zot konpetan, zot apply e zot ganny screen, e zot ganny en sans pour vin met zot case devan, pour zot ganny sa ki pli bon, ganny selekte. E i annan konsern, si oule, ki dan serten sirkonstans, mon pa konnen ki pou pran sa, i annan dimoun ki deza annan swa en daycare, swa en preschool, e se zot menm zot ki ganny loportinite pour rann lezot ankor, kot i annan atraver gouvernman. Eski i en ka ki vin devan zot, eski i reel, oubyen i zis gossiping ki dimoun pe koz lo la? Bon, mon a koz nouvo prosedir. Lafason ki nou pe fer pour bann sa 12 daycare ki anba responsabilite gouvernman, kapab dir, ki nou ki pe manage lenfrastriktir, i zis sa bann dimoun i bann first time, mon kapab apel zot. Bann first time. So zot in la, vre zot in la bokou letan. I annan 15 an, i annan 5 an, i annan 24 an. Zot in annan en pti repitasyon dan distrik. So zot ki'n la, nou'n war zot pe donn en bon servis. Tou le 2 an, nou annan en lease agreement ek Departman Gouvernman Lokal, nou satisfe, nou lyez ek lezot sekter e nou renew sa bann lease agreement. OK? So, zot, as far as statistics goes, zot annan zis en daycare ki pe run, nou kapab dir. Nouvo prosedir ki nou pe met an plas, la nou pe selekte, nou pe gete, nou dir tou dimoun i bezwen manze, pa nou dir partaz gato. So nou pe mete si ou deza annan enn, OK? I kapab i en kriter ki nou dir ou kapab ganny disqualified. OK? So nou dir i annan kantite dimoun ki anvi antre dan sa biznes, i annan childminders ki santi i kalib, i anvi al fer keksoz pli gro, i sorti 10 zanfan, i anvi al take care of 20. So nou pe dir annou ouver. OK? So nou pe ouver pour plis bann dimoun ki retired teachers, retired nurses, ki anvi pran sa biznes, i ouver. As long zot meet kriter ledikasyon osi, zot free pour apply. So as far as nou konnen, bann ki anba nou responsabilite. Ti dezir kestyon, Msye Laurent? Wi, mon krwar sa daycare education la, oubyen daycare business, i ouver gouvernman e prive. Ozordi, as we speak, parey Betty May in dir, i annan daycare ki fully private. Parey ou annan private school. So, ou annan daycare ki li, i pe lwe landrwa kot local government. Me i annan, li in fer son conversion, son lakaz. So i prive li, i napa en link avek gouvernman. So ou annan operater oubyen propriyeter ki annan plis ki en daycare. Me selman, si li prive, i parey mon dan en private business, i annan en market, e mon meet bann standar, pour mwan, mon annan en daycare la, apre mon build en lot, konman en lot satellite oubyen whatever, konman en private entity, e mon meet tou standar ki mon operater ki laba, i pe meet bann standar, napa konplikasyon. Lot i, mon krwar pwen ki nou pe fer sorti, se ki i en landscape kot i annan gouvernman pe invest, apre private pe invest. I annan scope pour toulede. Pour bann regilasyon pour gouvernman, mon pe fer, mon annan serten kriter pour si ou pou le vin servi mon fasilite. Me private, mon pa pou surprise si demen, dan sa kalite landscape, kot gouvernman pe dir sekter prive antre, ou annan en sekter prive ki pe build trwa, kat, senk daycare, me i pa kapab operate li menm, ou bezwen en sel operater. Be, Madanm Betty, me dir mwan, sa bann batiman ki zot konstri, oubyen ki zot convert, atraver gouvernman, eski sa bann operater i pey serten sonm pour run, oubyen i pour nanryen, apard ki zot pey zot bann fees pour anrezistre tou sa? Bon, ler nou fini konstri bann daycare, sa enn ki selekte, wi, antre dan lagreman, e dan lagreman i dir pey rent. OK? Rent, oparavan, pa neseserman the rent konmela, sa i en negosyasyon ki departman i fer avek sa dimoun e menm avek distrik, avek kominote. Nou bezwen get lenvestisman osi ki gouvernman in fer ladan, e nou get osi bann servis ki pe anmennen. Toultan nou dir operater, be mindful of bezwen zanfan, get tou zot ki available, servi bann fasilite, servi, konekte ek lezot partner pour anbeli zot, sa swen ek sa aprantisaz, sa ledikasyon ki zot donn zanfan. So wi, nou pou rent par mwan, a en sonm negosyab. Apre, operater li, i pey son prop delo, elektrik. Apre, i annan son bann fees, pest control. Sa nou pe mal pour nou pran osi, gouvernman lokal, i a pour fer sir ki pest control i reste safe, lanvironnman. I annan netway deor. E be se maintenance i tonm anba zot. Yes, maintenance, netway deor, nou pou pran, as sa i nouvo lease ki nou'n revwar. Konmsi nou anvi redwir kou pour sa operater, akoz bokou fwa nou vwar ki ler operater i assume bokou responsabilite, i vin lo paran apre. OK? Si li pe fer bokou, sirtou si en letablisman gouvernman, paran ki soufer. Sa child care fees i monte. So, toultan nou regilasyon today i dir ou pa kapab enterfer. Parey Msye Dora i dir, i en biznes, nou pa kapab met presyon lo sa operater konbyen i pou sarze, me nou negosye ek li. Nou negosye, nou dir li, reste affordable. Sa i for dan nou policy. Akoz en paran, parey i annan de zanfan. I annan enn dan child minding, enn dan daycare, mank enn dan lakres. So, ki mannyer i pou satisfer tou sa bann economic burden? So, nou dir, annan en pti leker feb, nou konnen ou en business person, me selman, se sa nou pran en pe sa responsabilite. OK? Selman, sa ve dir, letan ou pe dir, nou pe koz lo pri la. Sa ve dir, zot pa etabli, zot pa dir sa operater konbyen pou fer son pri, me li deside en pri kot i santi paran kapab afford. Me still, kan mon pe koz afford, bokou fwa, son pri en pti pe lour, nou kapab dir, pour met ou piti dan daycare. Zot pa antre, zot pa kapab fer nanryen dan sa ka. Dan nou clause, nou nouvo lease, nou dir, koz ek nou. Akoz ki nou pe vwar konmela tou le lannen, fees i monte. OK, tou le lannen, e la mon konnen i annan outcry ankor, fees in monte. Nou dir operater dan nou lease, koz ek nou, enform nou. Enform nou, e konmsi nou koze, nou vin sa pledwaye pour paran, ki bokou paran i kontakte bann administrater distrik e i koz lo zot bezwen. So, as far as legal, nou bezwen respekte, mon kapab dir, bann legal, bann lalwa Sesel. Me nou swete ki bann operater i ekout nou, i pran an konsiderasyon tou sa. E nou a gete ki mannyer nou kapab pous sa azanda pli lwen. Msye Dorin, zot konman Minister Ledikasyon, konman regilater, zot osi zot napa okenn kontrol lo pri ki bann daycare i fer? Non, parey mon'n fer sorti boner, SI i fer sir ki ou meet bann standar ki egziste, ou fer sir ou anrezistre, zot pey, interestingly, zot pey selman 550 roupi par lannen to register to operate a daycare. Sa an deor zot bann lease agreement ki pe ganny fer referans. So, ou kapab konpran, 550 roupi en an. Me selman, the SI pa koz lo met ceiling lo fee ki ou peye pour fer paran peye. Sa nou kit li. Apre, Barbara, zot annan, sorry, zot annan zot bann travayer osi. Sa, nou pa antre ladan osi, so zot ki peye, zot kapab fer bann negosyasyon avek bann sekter, bann lazans, bann lofis respektif relevan. So, ankor i annan bann standar ki ganny travay lo la, ki pou dir ou ki mannyer ou pou regle tou sa bann kestyon staffing, e si ou annan osi pour nou antre dan negosyasyon pour pri. So, i annan bann legzersis ki nou pe fer, travay avek IECD, pour devlop nouvo standar osi, pour manage daycare dan en fason pli efektiv. Msye Dorin, dizon mwan ozordi mon anvi al run en daycare, batiman in fini, tender pe fer. Kwa ki mon merit annan, akoz mon konnen zot ki pe operate zafer pour anrezistre, tousala, regilasyon pour operate. Ki mon merit annan, kwa ki mon merit anmenn kot zot, ki mannyer mon swiv sa tender? Donn en pti pe leksplikasyon lo la. Mon krwar i annan de keksoz. I annan nouvo tender process ki pou vini. Mon krwar, parey Betty in fer sorti, pour fer bann nouvo daycare facility ki'n ganny mansyonnen, e nouvo system of fer sir whoever i ganny akse finally avek sa fasilite. E ki mannyer prezan sa operater pou go through, akoz la i annan bann partner ki pe vini. I annan IECD in dan zwe prezan. Avan i pa ti dan zwe li. Savedir lo en board? I annan nouvo, wi, wi. I annan nouvo dokiman ki pe al ganny klarifye pour sort out pour the new deal ki pe vini. Selman up to now, si la mon pe koz sistenm ki egziste la, akoz SI ankor parey i ete, ziska ler sa tranzisyon i arive, e mon krwar posibleman pou annan loportinite pour donn plis klarifikasyon pour nouvo system of selection ki pe vini, nou pe finalize. Sa, mon krwar mon prefere espere ler sa nou bann parti kle parey IECD ladan, nou klarifye. Selman ozordi, si demen en dimoun i pe fer daycare e i anvi, whatever prosedir, se i anmenn son CV, i anmenn son, mon pe koz daycare an zeneral, pa zis gouvernman, private. Akoz then i anmenn son CV, nou regarde, nou fer, parey pe dir, seleksyon neseser, en tim i met an plas, e nou get son zafer, apre nou war si i annan konpetans to operate en daycare. E prezan i annan de keksoz osi nou bezwen kler. Ou kapab own en daycare ou, me pa neseserman ou en operator, as defined dan regilasyon. Operator savedir sa dimoun ki nou konn li pe fer marse daycare. So, mon kapab, mon ganny building pour mwan. Mon ganny lease mwan. Me pa neseserman mon otomatikman kapab fer marse daycare. So, le term operater ki la pe ganny servi avek operater, ler nou servi li dan nou regilasyon ozordi. Ler nou pe dir operater dan nou regilasyon, se sa dimoun ki parey head teacher. Sa dimoun ki pe run sa. E dan serten ka, sa dimoun li menm li ki own sa fasilite. Be i annan de ka, ou pa meet, ou kapab own, me selman ou pa kapab operate. Ou al anploy lot dimoun pour operate. Be sa, nou enterese for avek the operator. E pour le moman, parey pe dir, ou anvoy ou CV, ou anvoy bann keksoz, apre nou met en selection panel pour gete si ou meet bann minimum, nou pa dir egzizans, minimum standard pour operate, and then nou ale, nou siport ou. De nouvo stratezi, mon krwar pou ganny finalize byento, e mon asire pou bezwen ganny medyatize, ki mannyer i kler tou dimoun i konnen. Wi. E bon, fer sorti la, Barbara, sa pwen parey Msye Dorin dir, i annan sa distenksyon operater. Parey nou ler sa dimoun ki reponn nou expression of interest, ki ekri let, ki dir i anvi sa daycare, nou fer li klarifye si li pou operator or he or she will be the manager. Parey dir. Koz i kapab nou antre an konsiltasyon avek sa whoever ki pou ansarz, li ki pou pey nou bill, li ki pou take care of tou keksoz. So, operater ki pou al fer lekol, parey nou dir, sa i konsern ledikasyon. So, i kapab manager ki sir tou papye avek nou, akoz sa nouvo prosedir, se ki nou dir ki en endividi, i vin li tousel, i dir li ki anvi, ouswa body of person. Sa terminolozi i ganny servi dan SIUC. I kapab en group dimoun i vin ansanm, e zot dir, mwan mon pou vin manager, mwan mon pou vin accountant, ou pou vin operater. So, en group zot i vini, e zot sir sa lease lo non sa biznes. So, parey korperativ, en group dimoun i kapab vin ansanm, kree en pti zafer, zot anrezistre avek ledikasyon, e zot ki pou run sa biznes. Me selman sa enn ki pou fer lekol, parey nou dir, li ki ledikasyon pou run after him or her, pou fer sir ki i swiv tou bann early learning program. Madanm Berthemy, mon annan en dimoun ki'n call, i demande kan eski zot pou fer konstriksyon en daycare Cascade, eski i dan zot plan? Definitely, i annan en negosyasyon avek kominote, i annan en site in fini ganny idantifye, ti annan vizit ki nou ti fer lannen pase, me pe ganny reevalye, ou kapab dir. So, wi, i dan plan Cascade. E petet nou'n koz lo kwa ki dimoun i merit annan. Petet, Msye Dora, en dimoun ki, mon pa konnen si pou dir li operater, oubyen si i owner sa batiman, oubyen i pe run sa biznes. Eski i annan de sitiasyon kot i kapab ganny arase son license? Petet zot santi pa pe fonksyonn dapre zot standar? Wi, selman nou pa servi sa term license nou. Nou servi Certificate of Operation. Sa term ki nou servi dan nou SI. Wi, akoz si sa, mon repete, si sa operater pa pe meet serten standar ki nou ekspekte, nou pou fer ou dir, pou dir, nou pou diskontinyen ou konman en operater. I pa neseserman nou pou diskontinyen sa owner, me i a bezwen rod en lot operater. Nou for lo sa operater ki pe fer marse sa ledikasyon. Ou bann backup, ou bann lezot dimoun ki pe donn ou sipor finansyel dan background, se en lot zafer. Nou, nou enterese sa ki pe fer marse ledikasyon, e dan nou SI nou apel li the operator. Wi, provizyon i fer kot, e nou annan bann ka. Nou annan bann ka kot serten operater, nou diskontinyen li konman operater. E en lot dimoun i dir, kan eski en dimoun ki enterese i kapab konmans anrezistre for the tender, i ganny fer, mon mazinen, non? Wi, nou pe finaliz bann dokiman la, nou pe travay avek Procurement Oversight Unit, akoz ou kapab konpran, i en nouvo prosesis ki nou pe antre ladan, kot nou diskit bokou avek tou bann partner, nou bezwen fer sir ki tou dimoun i ganny, tou sitiasyon, kapab dir, tou senaryo i ganny konsidere. So, se pour sa i pran en pe letan. So, nou krwar next week, nou pou pare pour nou publicize li, e dimoun, byen, kapab dir, be vizilan, medya televizyon, nou Facebook, website, lo radyo, konmsi napa dimoun ki dir pa'n tande, pa'n war. OK? E menm lo notice board kot DA's office, so zot bezwen kapab pase, al gete si in pare. E dimoun i kapab call osi anba kot sekretarya, ouswa zot distrik kot i annan sa daycare ki pe konstri. Eski zot annan nide pour adres sitiasyon pour bann 0 a 6 mwan? Akoz i paret la i annan en gro problenm, menm bann daycares, bann childminders pa pe tro oule oubyen take care bann zanfan 0 a 6 mwan. Eski zot annan en plan pour adres sa problenm? Nou'n diskite ek nou bann partner, avek menm bann dimoun. Konnen kantite dimoun out there i call nou, swa i call ledikasyon avek bann nide. Zot anvi antre dan sa biznes. E mon konnen i annan dimoun out there ki anvi fer daycare, nursery, parey nou dir pour pti baba. Me selman i annan tout en nouvo biznes dan li menm, ou bezwen fer sir ou bann staffing, ou landrwa. E la, i annan dimoun osi pe anvi antre an partenarya, nou donn zot building, zot anmenn sa servis. So, i annan demann. Apre osi, nou pe mazin dan nou daycare ki nou konstri, i pa kapab pran bokou. I annan kota ki nou bezwen respekte. Petet an mwayenn, en 5 a 10 pti baba. Akoz staffing i enportan pour pti baba. OK? Ou bezwen ganny sa swen en pti pe pli endividyel. So nou pe mazinen nou nouvo daycare ki nou pe al fer la, ki nou pe design, nou bezwen fer li pli gran. Fer sa bout pti baba pli gran, or de lasal ki nou ava vreman pran sa bann demann an deor. Me sa ankor pou met en lot, pa burden, me selman en lot lapwi staffing avek sa operater ouswa sa owner ki pou pran sarz sa daycare. Me definitivman, nou anvi, nou konsyan e nou pe pare pou meet sa demann. E nou mazin menm osi fer bann, be creative dan nou design. Nou kapab annan en daycare de story, anba i pti baba, akoz zot safety pli enportan, apre anler bann pli gran. Me sa nou bezwen serye akoz SFRSA i vey byen lo the escape, means of escape, e si en keksoz i arive, emergency, ki ou fer ek bann zanfan. Si ou konmans al pli o, dezyenm letaz, trwazyenm letaz, zot vey en pe lo la. So nou bezwen byen diskite, byen evalye avan. Be ou pa krwar petet sa zafer kota, mon konnen zot bezwen met kota lo kantite ki en operater i kapab okipe, i pa li ki reflekte en pti pe dan pri, si ou le? Well, mon pa konnen si i reflekte dan pri. Selman kota standar i enportan. Ou konnen, akoz si ou pou dir, be, ou konnen, i annan en serten letan, i anmenn mwan dan leksperyans childminding. Lefe ki ou en biznes, e ou pe gete maksimum ki ou kapab fer dan en an. So, ou annan en pti lespas, en kantite sa. Be avek sa kantite la, i anmenn tou sa bann eleman lasante, problenm, staffing napa, lot, lot, e culminate en ler dan bann sitiasyon negativ. So, ou bezwen annan en standar an term numbers ki ou kapab manage dan lazournen. Now, whether sa number factor i fer ki pri monte, sa en lot zafer dan li menm. Me selman, mwan, mon pou koz lo, from an education element, standar lo numbers i enportan. Msye Dorabe, an se moman, i annan plizyer daycare ki pe run, e osi i annan bann lezot ki tonm anba zot responsabilite. Ki mannyer, ki ou analiz ver lafason ki pe ganny fer, travay pe ganny fer, eski i byen, oubyen i annan bokou landrwa pour nou aranze, ki ou lopinyon personnel? Non, mon krwar i toultan annan landrwa pour aranze dan anything ki ou pe fer. Sa nou bezwen nou tou aksepte. E parey mon'n fer sorti boner, gouvernman in pran desizyon pour dir daycare pou osi al dan responsabilite IECD. E parey Betty May i dir, nou annan en komite ki pe travay pour fasilit sa tranzisyon. E enn bann travay for ki pe ganny fer, se regard en pe bann daycare ki ofisyel, ki anba SI 44, parey mon'n dir, standar pour le moman. An relasyon avek childminding ki annan standar, be daycare nou annan nou bann standar depi avan, so nou bezwen annan en serten armonizasyon, konparabilite pour improve. So, an se moman, pour prepar sa handover responsabilite avek IECD, i annan en travay partenarya ki pe ganny fer pour improve standar daycare. There's always space for improvement dan anything. E sa nou rekonnet, e nou swete sa travay ki nou pe fer, ler daycare i a pare pour al 100% anba IECD, nou osi improve standar, plus tou sa bann keksoz pe fer, e aktyelman, i annan en seri progranm sansibilizasyon ki pe ganny fer dan sa laliny. OK, nou preski ariv a lafen nou letan ozordi bomaten, dan topik konversasyon, kot nou donn en pe laklerte lo sa bann konstriksyon daycare, e bann operater pour kapab, si oule, operate sa bann landrwa. Pour nou terminen, zot ti le dir okenn keksoz, Madanm Betty May, e petet apre Msye Dora? Bon, petet met lanfaz lo sa monitoring, laspe monitoring. Ou'n demann Msye Dora en kestyon lo termination of license or certificate, parey li apele. So nou osi nou pe met lanfaz lo la sa lannen, pour fer sir ki sa lease ki ou sinyen avek gouvernman i ganny respekte. So nou pou met plis lanfaz, fer sir ki tou keksoz i mars byen. E ler nou renew the lease, lease i 2 an, ler nou renew, nou fer sir ki evidence-based parey nou dir. Vreman, ou'n respekte, e si a okenn moman i annan bann pti clashes, nou pou antre an negosyasyon, e la, si neseser, la nou bezwen koz lo termination nou osi. Akoz nou realize, nou pe travay avek en lenvestisman, i annan lalwa an plas, i annan regilasyon, e nou bezwen serye. OK. E apre, nou ti kontan met lanfaz, parey ou'n koz lo kota. Wi, daycare services i en biznes, me selman nou anvi operater, owner, i vwar li konman en education system. Nou pa la pour fer biznes lo pti zanfan, lo paran, nou la pour ede promouvwar zot devlopman. So, si nou ranpli, ranpli, ranpli asset akoz demann, selman pa pe donn sa bon swen sa bann zanfan. So, sanmenm sa i annan sa kota. Lanfaz se lo ledikasyon ek swen, pa lo kantite larzan ou kapab fer. Sa lafason nou gete. Msye Laura, pour nou terminen. Bon, mon krwar nou tou rekonnet ki i en servis ki neseser. I en servis ki neseser, i liber bann paran pour kapab al debourye, anmenmtan ki zot zanfan pe ganny ledikasyon. Gouvernman i met lanfaz ki i enportan ki nou tou nou ganny en early start. Me akse ek fasilite ki i annan standar i enportan. E avek sa i annan en pri. So mon krwar si nou kapab balans tou sa la dan lentere nou zanfan ki konmans en early start, mon krwar nou tou nou pou ganyan dan sa zafer. E gouvernman, sekter prive, nou kolabore dan lentere zanfan. Mersi. OK, mersi bokou, Msye Laura, mersi bokou, Madanm Berthinie Sopha, pour vini ozordi bomaten. Alors, mon swet zot en tre bon lazournen e mon swete ki, parey nou dir, bann prosedir ava pas byen e bann operater, byen bann dimoun ki enterese ava vin devan pour ede tir en pti pe sa bann burden lo bann paran, pour desann sorti sepa ki bor, anmenn en piti anvil, napa landrwa dan distrik, e sa i ava relief en pti pe sa bann presyon. Mersi bokou pour vini. Mersi osi. Mersi.